Hola amigos, me robé el canal de Alison, pero creo que voy a hacer slime. Pero le fui a hacer aparecer a Alison, pero me voy a poner por este lado. Se apaga la cámara, voy a hacer el número 3. Que me acerqué, yo me estaba para hacer. Ay, madre. Ay, mira. ¡Ya! Suscríbete al canal si no todavía no has hecho, dale muchos likes, y comentar si quieren que yo salga en un video o quieren que mi hermana hagamos algún video. Así que vamos a comenzar. Entonces, ay, madre mía.